lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şekerê nav xaxezana. Şevbirka henekana wek şekerê nav xaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Henek henek, henek henek, henek henek, henek henek. Merhaba ji we re. Em vê heftê dîsa bernameya Hinek Henek bi mijarê cuda li pêşberî we ne. Em hêvî dikin kêfa we baş be. Belê niha vê heftê skêça me yê yekemîn helbestek tewşomewşo ye. Niha nivîskarekî me heye helbesta dinivîse, wek navê wê de jî xuya ye tewşomewşo yanî helbestê tewşomewşo dinivîse. Lê ka em bala xwe bidinê wê çi helbesta ji me re bixwînê. Belê hûn û helbestek tewşomewşo. Dema we xweş be. Bê te çiya bê deng in, bê te ax bê av in, bê te bajar bê evîn in, bê te ez ne tiştek im qelpsiza min. Way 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 ez heyrana xwe bim ya. Ez heyrana xwe bim ez heyrana xwe bim hele min çi helbest nivîsê ya. Yaw ez çi mirovekî çi mirovekî şerefsiz im yaw bê te van peyva ji kê derê anî. Hele ji xwe re lê binêre. Ez qurbana xwe bim ez heyrana xwe bim. Hezar carî erê wele. Eh ka niha ez qopî bikim herim ser twîtterê hêştek qalpsiza min erê ez li qefe îmgelem online im pê ve deyne û here! Ya hele hele min deh deqe berê helbestika vê 10,000 hatiye ecibandin. Tajdîn avê! Ya hele min helbestek weşand milet li bin goy hev ket ya milet ji nû ve şîn bû hele lê binêre. Tu û helbest? Çima wê qey ez nikarim helbesta binivîsim. Yanî şi'r yanî şaş fêm neke lê ez çawa cina tu mirovekî tewşomewşo yî. Yanî helbesta ku tu binivîsî jî wê tewşomewşo be yanî biborîne. Ya binêr tu dilê min dihêrî ya tewşomewşo çi ye? Ka lê binêr a lê binêr mêjde Min çend deqe bera avetiye? Deh, 11 deqe ne we? Çend, çend hezar hatiye? Min nêze wa gihîşt 11 hezar. Binêre. Ava jî helbesta min a nû ye min nivîsî. Ka tu bixwîne, tu bawer bike wê vê helbesta min biteqê. Wê bi hezaran were ez bi sed hezaran were ecibandin. Bê te çiya bêdeng in. Erê. Bê te ax bê av in. Bê te bajar bê evîn in. Ez ji bo te tiştek nînim, qelpsiza min. Erê qelpsiza min. Qelpsiza min tirkî ye. Ma çi dibe ya ya girîng îmge ye îmge. Ya girîng gîhandina helbestê ye. Birayê min ya girîng ziman e ziman. Ziman dirust nebe helbest jî dirust nîne. Haha modaya nû ev e ev ev. Modaya tewşomewşo ne? Erê erê tewşomewşo. Tu bawer bike niha bi 20 hezaran mirov li benda helbestê min ê nû ne. Birayê te xebatên nû tîne wejeya cîhanê tiyê bibîne. Çi ye? Ez ji te tiştekî dibêjim. Ew helbestvanê herî mezin jî qasê te biçûk nîne. Yê ku te nas neke wê bibêje ew helbestvanekî ji xwe mezin e ev. Ya tu çima wisa min biçûk dixî? Ez helbestvanekî mezin im lê tu yê bibînî bibînî. Te niha wisa biaxive. Hevalno, hevalno, ka bê îngerim, a eder, hozan şiyan, hozan şiyan. Hozan şiyan ka ser Hozan şiyan. Ez ne hozan şiyan. Vê ser zelût kiya? Ka hozan şiyan. Hevalno, Werin heyatsizê min Tu ya min î, tu yê min î, tu yê min î, tu yê min î. Bira ew helbest te te ya dawî bûyer tî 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 tî. Hozan Şiyar di helbesta xwe de qala mirovekî dilpak dike. Êca ez ser vê helbestê tam du saetan giriyam. Ji ber ku helbest pir xirab bû ji bo wî tu giriyayî ne? Xirab? Ew xiraba çi? Ev helbest ji aliyê sed hezaran kes hatiye ecibandin. Erê hevalno, em digel nivîskarê vê helbesta dilşewat û navdar in. Belê, Hozan Şiyar gel me ye. Hozan Şiyar, tu dikarî silavek ji hevalên me re bişînî? Hevalno, hevalno, Merheba ji we re vefasizên. Bêjim bi şerm. Ji silavdayîna wî jî behna helbesta tê. Oo. Hozan Şiyar, gelek hevalê min gotine, tu karî carekî bêje. Qelpsiza min e. Hevalno niha hewce nake me ew Bêje. Polis, polis, polis. Tamam tamam hevalno ez ê bêjim. Qelpsiza min. Ya bi şeref ez ê xwe bikujim ez çi helbesta dinivîsim. Hevalno, hevalno bêdeng bin, bêdeng bin. Bila Hozan Şiyar di gotina ji we re bibêje. Tajdin abê tu ji dixwazî helbestekê bêjî gelo? Ne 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 qet. Çima? Ne ne qet. Abê tu jî helbestan dinivîsînî? Na na birayê min ez ne ez ne nivîsandinê dizanim ne jî xwendinê dizanim. Erê hadî. Ez helbesteke nû ji we re bixwînim. Erê. Tamam hevalo. Tamam. Ez hinekî. Haydi haydi. Hezkiriya min. Ez di nav qerebalixê de me. Hezkiriya min. Ez di nav mirovan de me. Hezkiriya min. Ez nav axê de me. Lê hezkiriya min ez bê te me. Heyat siza min. Ya ez çi helbesta dinivîsim çi helbesta. Ez ê xwe bikujim bikujim. Yaw çi bi we hatiye? Yaw divê ez nav qelebalixê de me divê nizam ez çi de me heyat siza min meriv ji bo va tişta wisa ev dike. Tajin abê, Tajin abê ji kerema xwe re. Helbe evîna ciwana ya li her berê helbestê min asteng neke ji kerema xwe re. Ji kerema xwe li hember hezkirina me ya helbestan astengî dernexe. Astengî dernexe. Yaw hevalno ez aniha ji we bipirsim bêjim helbest çi ye? Hûn hemû yên mîna gamêşa li me binêrin. Îcar nake em jê fêhm bikin, em bi dil de girêdayîne we. Dişewite, çawa dişewite ne wisa? Hevalno, hevalno binêrin, divê hûn hunerê çêbikin. Ma ev çi ye heyatsiza min, vicdansiza min, nizam çika min, qelbsiza min. Yaw tiştên tiştên zimanê kurdî ji wan baştir hene, wana bi kar bînin. Ev çi ev çi çanda asîmîlekirinê ye yaw? Wey xalo tu çi xweş diaxivî. Dewam ke ma. Xweş derim. Ya birayê min dewam ke ji tirkî ye. Şûna wî de peyvên kurdî bi kar bînin ya. Tu çi ji helbesta fêm dikî xalo? Kuro mêrik şofere te dibê dewam ke. Heval heval ez helbesteke din ji we re bixwînim. Bixwînim. Bixwîne. Hûn amade ne? Na ez amade nînim. Çima? Çi bû? Na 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 na. Tajdin abê tu amade yî ez helbestek din bixwînim. Lê lê ji kerema xwe re ji kerema xwe re binêr. Madem tu helbest dixwînî an jî helbestan dinivîsî. Na na tu bisekine ez ê helbesta xwe bixwînim. Ez zanim derdê te. Derdê te dizanim. Kena te avê paqij dike. Kena te axê paqij dike. Kena te esman paqij dike. Lê kena te bi canê min nakeve vîjdan siza min. Vîjdan siza min. Ez çi bikim? Ez xwe ez xwe nekujim. Ez çi Na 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 xwe nekuje ez ê biya bikujim. Wî nekuje wî nekuje min bikuje ez ê te jê bikujim. Hevalno ev kar ji kontrolê de kir zirarê nedixwe ez qurbana we me. Hevalno ew helbest tam milyonek car hatiye ecibandin. Hevalno min gavek berê ji we re çi got? Yaw ya ev çi ye bi van helbesta merivan xwe hestewar dibe? Ev tiştekî ne normal e. Yaw binêrin Jiyanê binêrin, li dinyayê li ciyekî êş heye, li ciyekî şahî heye, li ciyekî kêfxweşî heye, li ciyekî şînayî heye. Van hêsta wek îmge bi kar bînin, hêstên kûr bînin ziman. Ev çi ye tiştên beradayî beradayî dibêjin ya? Ha, Tajin abi ez dikarim helbestê wî rengî jî binivîsim. Binivîse. Binivîsim. Ana binivîse. Ez ê anha li vê derê li pêşberî we binivîsim. Hadi, hadi. Hevalo. Ah welatê min. Ah welatê min ez zarokekî biçûk bûm di dergûşa te de ah welatê min. Lê tu xwedî li min derneketî welatê min. Ka bêje wê gavê, wê gavê bêje ülke siza min. Hayda rinna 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 nay. Hevalno! Ew ew helbest ji tam 4 milyon car hatiye ecibandin. Hevalno hevalno. Trump helbesta qelpsa min avêtiye ser profîla xwe. Çawa? Paşde qepse. Ya ez çend cara ji we re dibêjim. Hevalno! Biden dîtiye ku Trump ji vê helbestê nivîsiye ew jî helbesta qalbsiza me avêtiye ser Hevalno ew hemî ji asîmîlasyona me dixwazin ya. Ya Tajdîn abi binêre binêre. Birayê te helbestvanekî mezin ê cîhanê ye êdî. Of te jî pir Biden ha. Birayê te, birayê te niha helbestê wî li cîhanê belav dibin. Gelo rast e an xewn e? Rast e! Hevalno. Kî bêje şaş e? Hemin, hemin ku ez dibêjim navê me ewqas belav bûye, ez ê helbesteke dawiyê bixwînim ji bo we. Na, hûş be êdî hûş be. Kuş be, kuş be ez ê zimanê te jê kim hişme. Zimanê min jê neke min jê ka. Hevalno, hevalno ji kerema xwe re zirarê nedin min jî nedin xwe jî. Ez heyrana we me. Ronên, niha ez ji birayê xwe re, ji xwişk û birayê xwe re helbesteke xwe ya dawiyê bixwînim. Baş e. Tamam baş e. Niha, niha. Hinkî wida bide ez hinkî gêdivê ez xwe. Ro lata xwe ser me bisewî. Şîrînî ya. Destê te kulîlkan digire. Destê te daran digire. Destê te fêgiyan digire. Lê destê te nayê min îmansizan. Carekê te dil û hinavê me anîne xwar. Bas e te ez helandim, te ez qedandim. Na ger ez behelim. Ne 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 hevalno. Hûn bi van helbestan naqedin. Lê hûn bawer bin zimanekî bi van helbestan diqede. Hevalno! Helbestvanek nû derketiye. Kî ye? Û helbestaya yekemîn tam 6 milyon car hatiye ecibandin. Ah, helbestaya yekem bixwînim. Bixwîne. Bi şev dî yürüyordum. Min got geleyim yanına. Lingim kortike düştü. Gözlerinden ez ketim. Helbest. Hemen hemen. Daha Hozan Abdurrahman e, Roj Cafe online nivîsiye. Haydi. Tajdîn abi. Ana ev helbesta helbest bû tu dibêj wê re. Nizam tu bêje. Ya hemî Tirkî nivîsî bûn. Hevalno hevalno. Roj Cafe li viyaliye li viyaliye. Xwedê aqil bide van erê wele. Xwedê aqil bide me jî. Ez ji xwe re helbestek din binivîsim. Roj baş. Xêratî. Hûn amade ne? Ba- Mêvanê we hene û xwarin çê dikin. Na, em ji bo xwe hezir dikin. Çawa tu ne ne ez zanim mêvanê we hene. Na wê perî û hîvê werin vê derê. Belê skêça me ya dorê da perî û hîvê ye. Hûn bisekirin welay tiştê ne tişt were serê we. Perî û hîvê wisa ne ciyê ku diçin toz û dûmanê radikin. Ka em bala xwe bidinê vê gavê çi amade kirine. Belê hûn û perî û hîvê. Dema we xweş. Serkeftin ji we. Spas. Derbas bak geçin. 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 Polis hatin polis. Polis çi? Xwedê çavê min nabîne. Keçê polis da me çalakiye bu polis da Limon bile limon limon. Limon limon. Geçin çavê me. Çavê me dışarı. Tamam netirse peri tamam çıkarsa sonraki peri. Gece polis avrek aveten min Xwedê ketiye dû me. Eh tu me hemî dane dûme. Gece ez war rojan pir aktifim. Ez pasî dûme jî li cem deme. Gece naxwe çavê xwe bide çavê xwe bide. Gece gotin çavê xwe. O xwe baştir ha. Karolin, Karolin. Were were were. Çavê şevdî wan. Ême ji nişka ve bû. Weyla. Çi bû? Çi bû hatin sa? Gece. Dinga jina bû çalakî. Gece naxwe çavê xwe bide. Çalakî hebû polîs êrîş kirin îsota ew çi bû gaza îsotê gaza ser me avê avê berdan me hemî hat ser perê tu çi ziza bû perê. Keçe em me baz daya ji ber wê ez bawerim ne. Hele daha gêrî berê ba hat ba. Keçe mîtînga çi halê çi? Çalakiya jina hebû wî. Keçe mîtînga jina hebû. Wî. Tu çima nehatî? Haya min jê tune bû min nizanbû. Cawa haya te jê tune bû Sebrî li wir bû. Ê wallah haya min jê tune Keçe bû. mêrê te hatibû çawa te nehatî? Herê mêrê te çi ye? Tu hê dibe mêrê te. Tu hî nebû hevser hevser. Hêvî nakeve ser zimanê min qey ez dibêjim baxçeyê Hewselê. Tu xwe dibê dibê henekê nekî. Nebû. Na nebû ne nebije nebije dûr be dûr be bêj nebije. Erê îja polês erîş kirin. Hala he hevalê Sebrî te bidî da di wê aliyê da di wê aliyê da peywirdar ewekî ji milê xwe da kiribû. Digo hevalê jin tenê nehêlin hevalê jin tenê. Hala pir kedkar e. Erê wale. Ez ji berê de pir hez dikim hevalê Sebrî. Erê xwe. Pir de tu pir bi şansî ya. Erê canim erê Sebrî wisa ye mînakekî mezin e. Binê mînak ez ji we re bêjim. Serê sibehê ez di xew da me. Sebrî radibe taştê amada dike ji min re û paqijiya hundir dike û heftê rojekî dibê em derkevin derva em hev re dem derbas bikin. Ji min re dibêje here li derva ji xwe re heval mevalê xwe re dem derbas bike. Dibê here ji xwe re karekî bibîne, kar bike, bira ji hêla aborî de tu rizgar bî. Divê ez her tim piştgiriyê didim te û wekî dinêkayî hema tu bêjî her awayî de li pişta min e Diyar e, Sebrî. diyar e, erê wele. Tê civînan jî min çend cara dîte wisa xweş diaxife. Erê. Xwezî Rizo û Cemîl jî wisa bi. Xwezî mîhenakê mînak bigirtana bira pozê wan bişe. Na ka pozê Cemîl bişe. Erê wele hema Rizo ji min re digot hîvê ez textim. Erê wele. Keçê te çima nehatî mîtîngê? Ez çima nehatim? Bavê min hezar carî got keça min hadi em biçin çalakiyê em biçin. Min got na bavo dersê min heye ez ê dersê xwe bixebitim ez têm çi dikim? Çi karê min heye li mîtînga? Keçê Ferîde Sabrî ewqasî baş e tu çima nehatî bi qey? Keçê hê kete bîra min erê rast e ji me re got. Min got karê min heye ez li malê me ez nikarim bêmê tu tenê here. Em neçûn e. Wî wele mirov rojê wisa de gerek karê xwe bêhle û derkeve. Keçê hîvî xwedê goştê dide bêdirana. Saya saya. Eyb e, eyb e, eyb e. Sebrê binêre yek ji Cemîlê Rizo. Ew wisa ye. Na, tiştek nabêje, tiştek nabêje. Erê wela ya ji şans im. Mesela ana ka bisekine ez ana lê bigerim ez tiştekî piçûk jê bixwazim wî nê bibînin xwe çawa dike qurbana min. Heyla heyfa Sebrî. Erê Xwedê qedrê Sebrî bizanib ay hêvî. Qisûra me nenê. Xwedê hema me em ketibûne derdê canê xwe. Em ê paqij bikin. Na na xwişka min tişkî nebe. Heqê xwe helal ke. Perê wisa tirsiyan ji ber tirsa wî ez jî tirsiyam. Na na. Ka bise ez li Sebrî bigerim. Ez dî tişkî hebûna me qeyd bikirina deng. We bibirina bûna mînak. Erê xwezî Cemîlê Rizo ev xwezî guhdar bikin. Belkî belkî hinek pozê wan bişe. Xwezî tiştî wisa hebûna. Heye heye ez ê qeyd bikim. Heye. Çawa? Ez ê qeyd bikim bi telefona xwe ez ê qeyd bikim. Wî pir baş biba qene bibe mînak û bila Cemîlê Rizo jî lê guhdarî bikin. Ev xwedê. Ev tiştê çawa hene tu dibînî? Ka bêdeng bin bira dengê we jî nê. Bila şerm neke. Alo. Alo, tu çi dikî? Alo. Ma ma tu nizanî ez çi dikim ha? Karê min e. Çi ye çi bû? Ê, min got tu dikarî wextê ku tu bêyî tu bi xwe re kîlokî kartol bînî. Kartol? Erê. Anha te ji bo vê telefonê min kir ha. Ew keçik bikêrî tu tê? E, keçik dersa wê heye, ji xwe re ders dixebite. Ma nigê wê şikestiye, bila here bigire. E, e, tamam, tamam, xwe hêrs neke. E, tu çi karî dikî? Çi karî dikim? Ez di mitîngê Yani me. karê te çi ye? Mitîngê me, mitîngê me, ez peywirdar im li vê derê. He, min jî bihîst, me bihîst ku mîtîng heye, xwezî te ji me re gotibûna em jî bi te re bihatina. Çi hewce ye? Mîtîng mîtînga jinan e. Ew jin hatine mafê xwe bigirin. Hûn çi dixwazin? Hı? Ey tu çi dixwazî? Çi îşê te heye li wir? Ferîde, eva zimanê te kengî va dirêj bûye ha? Min hemû mafê we daye we, carek din telefonê min nekin. Ey tamam tamam xwe êrs neke heyra ez ê herim bikirim. Ey tamam hadê bi xatirê te. Hêvî. Weyla. Weyla Sebrî. La Sebrî. Wele wele Sebrî. Bi Xwedê bi Xwedê min tiştekî wiha nedît. Ah lê lê xwişkino. A ji we re Sebriyê rastîn, a ji we re piştgiriya jinan. Min ji we re got na Sebrî xerab e, Sebrî ne baş e, we belkî ji min bawer nekirina. Ey te bigota me bawer bikira xwişka min çima wisa dibêjî? Na xwişkê na, carna meriv derdê xwe li ba hineka dibêje, dibêjin na lê ewqas jî nabe. Binê ez heqê wî naxwim. Xwedê heye li jor. Yanî lêdan li min naxe, lê wekî din ê hema wî çi bibêjin heye. Hê tundiya psîkolojî fîzîkî nîne? A psîkolojî heye. Tundî yanî cûr be cûr e. Yanî çi ye? Çi ye ev? Bavsalarî. Bavsalarî çi ye? Partiya kal. Ew jî wekî Sabrî kal e. Partiya partiya kal. Partiya kal. Keçi çi ye rastiya wî? Patriyakal. Ê me çi got? Dizane, keçê zane Feride dizane ha. Keçê tu wisa alalîza dikî tu çima tiştekî neke. Alalîz çi ye keçê? Ez hîn bûm civînê de wî. Alalîz? Tespît. Yanê ji hev derxist. Erê erê ê. Ê îja tu çima tiştekî nakî? Ê ka ez ê çi bikim? Kê bi derdê kê dizane? Bêj. Keçê tê çaw dest pê kir tu dizanî tê bêîtatiya Sivil. Sivil bikî. Bêîtatî. Erê. Yanî mesela çi bikî? Paqijî neke xwişka min. Hero paqijî tu mecbûr ne hero paqijî bikî ne wisa. Tu jî neke xwişk keçê. Neke. Tu jî baş godar ke ha. Ez godar Em nakin em dike çav îro pê em nakin. Hero neke. Xwarin dilê te nexwest xwarin çê. Çê neke. Na ez xwarin jî çê nakim. Bila hêvê çû. Keçê me ne ku aniha xwarinê çê neke em ê niha çi bixwin? Em çi bimînin? Ma rojek de nabe. Keçê hêdî hêdî dem dixwaze. Ne şoreş e yanî. Rojek de şoreş nabe. Nabe hêdî. Gere te biguherînî ne wisa? Hin tişka nişka ve dest pê bikî hin tişta hêdî hêdî dest pê bikî. Yanî min în îro xwarina xwe çêke. Sibê keyfa te heye. Erê. Êdî. Baş bi rêxistin dikin ha. Hîvê. Keçe em çima nabin hevser? Keçe di jina nakin hevser biko. Em ê vê çê çêkin. Ew jî. Em ê em ê vê jî çêkin. Em bila bi me dest pê bikin. Em a çi? Ma çi kêmasiya me heye? Erê wele. Te qes bavê min e. Komprador hat, komprador. Komprador çi ye? Keça min çima tu derî zû venakî? Ferîde li mal e? Xwarin amade ye? Bi xêr hatî Sebrî. Way hevalên jinên hêja hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bî hevalê Sebrî. Spas. Keçika min. Çawa yî baş î? Xêr hatî hevala Hîvê. Nav xêrê de bî. Hevala hevjîna min. Merheba. Hevala Perî ser çava re hatin. Spas. Spas. Çawa hevalê Sebrî? Sax bî wela spas dikim. Em baş in. Hûn çawa in baş in? Wala em jî baş in. Ez ê paşê paqij kim. Na na. Baba baş te telika. Me îro te li çalakiyê de dît hevalê Sebrî. Maşela te jî pir kedkarî. Wala heval Göreva me heval em yani çi ji destê me tê em dikin. Bi rastî jî hanê tiştê wisa em bêjin peywir e peywir çi ket ser milê. E peywir e. Erê erê. Barê te giran e. Yani em mesela em bêjin zêdetir ez derim rêxistinên me saziyên me digerim dema mîtîng hebin ez derim mîtîngan. Yê mîtîng peywira min e yekem. Min ew du mîtîng min sê mîtîng min çar mîtîng min ez berê derim wan. Du re ez derim saziyên me. Bi rastî em ji bo azadiya jinan dixebitin. Yanî jin. Şikir şikir. Baş e ku hûn henin. Baş e ku hûn henin. Xwedê ji we. Gor nêrîna me jin azad nebe em nikarin azad bibin. Yanî ne. Civak azad nabe. Ne mêr ne tişt. Yanî wî warî de min kuşt. Min mêr kuşt. Yek carekê de serî re kir min kuşt. Te kî kuşt? Mêrê mêrê nava xwe de min kuşt. Yanî êdî ew tişt. Yanî ji bo wê jî em jiyaneke hevpar bi rastî jî em dixwazin. Yanî jiyaneke bi rûmet dixwazin ji bo jinan. Ev pêvajoya demokratîk ya sosyolojîk de Rezo Cemîl min nedîtin li wê derê. Ê wele ew nayên Ma herkes wek te ye Sabrî hew. Xwezî carek Ma herkes wek te Xwedê ji te razî ye, ma behsa Cemîl neke. Çima tu carnan ji wan re nayî? Ez wan hal bikim, ez ê wan hal bikim. Tu dereng mayî. Na na ew nealiqe, ew ê rûniştîne bi rastî jî. Ez ê wan hal bikim. Heval we tiştek vexwar? Xwarin vexwarin? Wala çayekê keçe kare Ez ê çayekê bû me bîne. Ez ê çêkim ez ê bînim. Na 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 keçe tu çima radibî? Wî. De xwaz westiya hevalê Sebrî di çalakiyê de. Erê erê bila ew kê bi dîco bila bîne. Bawer bike, bawer bike. Ez ez niha ez vana ew piçûk e tu dibê qey wî karî ew bike. Ew jin e tu dibê qey karê jinan ew bike. Bawer bike ez nikarim. Ez êdî yanî ez êdî aciz bûme. Ew qasa wan re dibêjim îkna nakim. Hûn pê re biaxivin ez we re çayekî bînim. Perê? Perê! Lîstikekê bes. Keçe min ber ez birim. Perê? He hîvê. Perî de tu pê hesiyay wê sabî spas wele zehmet tu jî westiya bûy. Çima zehmet? Eşq û çay hazir bû li hundir. Ew roj cîranekî me navê wî nizanim çi bû. Dengê wî ketiye înternetê. Erê me jî zilamekî. Nav nizanim çi bû. Got jina xwe re wisa tiştan gotiye. Zilmê kiriye. Zilmê kiriye erê. Îja dengî ketiye ser înternetê her kes godaye. Erê erê. Dîco Hela navê wî binivîse çi bû zilamê. Zilamê komprador. Wisa nivîsîne. Wisa nivîsîne. Alo, tu çi dikî? Ma, ma tu nizanî ez çi dikim a? Karê min e. Çi ye, çi bû? Min got tu dikarî wextê ku tu bêyî tu bi xwe re kîlokî kartol bînî. Kartol? Erê. Anha te ji bo wê telefonê min kir a. Ew keçik bi kêrî tê tê? Ya mirovên wisa. Keçik de. Ey, te çi? Mirovên wisa bi rastî jî pir in. Bi dehan, bi sedan, bi milyonan hene ya. Vana. Erê, erê, pir in ma her kes wek te dibe hevalê Sebrî. Ew qediya keçê? Hê, heye, heye, heye. Ha. Dersa wê heye, ji xwe re ders dixebite. Ma nigê wê şikestiye, bila here bikire. Bi rastî jî. Erê wele tfî. Bênamûs in, bênamûs. Vanay han heye, vanay ha derva tiştekî din dilîzin, hundir de jî feodal, feodal. Bênamûs, bêehlaq, bêşeref, bêheysiyet. Sebse heye heye bavo, ka guhdar bike. Ê ê temam temam xwe hêrs neke. Tu çi karî dikî? Çi karî dikim? Ez di Ya mitîngê karê me. te çi ye? Mitîngê me, mitîngê me ez peywirdar im li wê derê. He, min jî bihîst, me bihîst ku mîtîng heye, xwezî te ji me re gotibûna em jî bi te re bihatina. Him jî peywirdar e, ha, him jî peywirdar e mêrik. Xebata te cih digire. Derva demokrat e. Malê Hundir de jî antîdemokrat e. Vana heye, vana. Ya ez van jinana fam nakim, bi rastî van jinana fam nakim ya. Ya çawa bi mirovên wiha feodal re dizewicin ya? Ya ji yek dûr bikevin, ji yek dûr bikevin. Ne wisa divê mirov ji yek dûr bikeve. Zilam heye, zilam. Zilam heye, lê lê navê wî hat bîra me ha. Çi bû? Sebrî. Wey! Sebrî bû erê. Erê. Hevalê Sebrî, tu qey Sebrî nas dikey? Ya Sebrî, Fehmî, Behrî, Weysî vana hemû eynî qalib, eynî nêrîn, eynî felsefe, eynî îdeolojî. Gişt wek ev in, çi ferq wan ji ev Ji xênê te. Ew wele ji xeynê te. Ne wisa hevalê Sebrî. Ya mirov gerek bi rastî jî dibêjin. Nizanim ez ez tiştek nabêjim. Ên ku dibînin min re dibêjin. Dibêjin ma Sebrî tu ba bi rastî çi dikeve ser milê te tînî cih. Ew deng qet bi te nas nehat hevalê Sebrî. An tu nas nakî wê kesê. Wala tiştek kesek wisa bi navê Sebrî rastî ji tertîp komîtesiyê de hebû peywirdar. Ê. Îro jî min dît yani bi çavê. Peywirdar. Ê. Sebrî efendi tu xwe çi dihesibînî qey hi? Tu şerm nakî me ma tu me dixapînî. Erê. Yani ez xwe Çi çi çi. Ji vir şûnda tu naaxivî. Erê tu naaxivî. Em ê biaxivin. Tê Dîco biaxive, tê Ferîde biaxive, em ê biaxivin. Erê em ê biaxivin. Ji vir şûnda di vê malê de her roj çalakî. Her roj binêrin di çalakiyê. Êdî bes e Sebrî. Li derve demokrat li malê komprador simbilê xwe jî boya kiriye. Zalim! Erê. Rexne xwe bi. Na kekê ez rexnê te jî qebûl nakim. Ha! Xwe çi dihesibîne? Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Em xwe diparêzin. Derkev! Em xwe diparêzin. Ah, bêje, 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 bêje. Bê jiyan azad nabe. Êdî bes e. Êdî bes e bavo. Roja we bi xêr, hûn çawa ne, baş in gelo? Her roja te bi xêr, ser serê min, ser çavê min ez can, ka were birê min were. Wey merheba merheba tu çerê rindî silametî zav zêc mal melal qom qewîl der cîran. Baş baş e baş e baş e. Ê me got merheba. Merheba merheba. Kaş kerema xwe re xwe ji ber berberojka me bide alî tîna tavê didê me. Ha terê wê dê tu çi dikî bike. Belê belê tamam. Niha em li ber berojk in. Li vir hin sê kalê me hene, hatine rûniştine. Lê mixabin bi sala ye ji gundê xwe derketine û hatine bajêr. Lê hîna bi hesreta gund, wan rojê gund re de jiyan dikin. Her tim tên cem hev û qala gundî û qala berîtiyê dikin û em bêjin qala wan rojê xweş dikin. Ka em binêrin hela wê li vê gavê çi ji me re bêjin, qala çi dikin, mijûliya wan li ser çi ne. Belê ez xwe didim alî hûn û berberojk. Efendim ez ji te re got merheba eceba? Herê herê we got. Belkî Xwedê bela min bidê ku ez hatim pêşkeşiyê. Yek dibê nizam tu ketî ber tava me, yek dibê nizam dayî ser hev, dayî ser hev, dayî ser hev. A hûn û qemera min êdî hûn çi dikin? Wîî! Alo alo. Dema emrê meriv ber bi salan ve diçe, ê nexweşî jî li meriv zêde dibin. Çokê meriv dêşe, pişta meriv dêşe, wekî berê namîne. Ya mirov wek xwe dimîne? Na. Na. Ê, diguhere tabî. Tabî kî. A Kemal serê sibê min lê nêrî telefona min lê dide. Li rastiyê bixwazê xof û tirs kete dilê min, min got eceba vê saetê kî ye, çi ye, çima li min digere? Telefonên bêwext werin mera ditirsî? Yanî meriv ditirse, bê hemdî meriv ditirse. A wele min telefon rakir, min got elo, got apo qusira min nenêre vê saetê min hinekî tu aciz kirî, min got kerem ke xêr e bûyer e qewimiye. Got wela ev bûyera gund. Te zanî çayê ku gund vala kirin şewitandin, demek jûn da vana diçin dawê vedikin, tazmîna dawasî vedikin, piştre qazanc dikin. A pere jê re derketine lê gundî li hev nakin. Yek dibêje wela me ewqas erd dûnim heye, yek din jî dibêje wela divê em hemû wekî hev bistînin, hêne qebûl dikin hêne qebûl nakin yanî însan helî ye. A got wî nexweşî derkeve min xwe avêtiye ber bextê te tu were bikeve navbera wan bila nexweşî dernekeve. A min jî got wele niha gelek dostê min yê qedîm hene min navê te wê Evdila bi lêv kir. Ê got wele eger ku ew werin ku gundî bi soza wan qayîl nabe. Ev qusirê nenêre yanî hûn tu jî camêrî Evdila tu jî camêrî. Ê min got niha çi bikim? Got divê tu werî gundî vê meselê çareser bikî. Ê bavê min, ê hûn çima li hev nakin yanî mesela hûn çima li hev nakin? Dema min sed donim erd heye, Kemal em bêjin te pênc donim heye Evdila 125 mîtro qere ye. Her kesek wê hesaba xwe. Ê hinekan zêde ê hinekan kêm e ma ey her kesî wek hev diwî no. Ya qanaçim Kemal, zeviyê hemûyan cih hene. Welay zeviyê wana hemûya cihe ne xwe. Te qala zeviyê kir, zeviya min a gund hate bîra min. Berê dema ku em ciwan bûn zevîke me ya pir mezin hebû û biharê jî xweş baran bariya bû, nîskê wê bostekî du boste rabûbû. Wela em çûn me dest avêta tirpanê xwe, em çûne bi nav zeviya xwe em sekinîn. Û me çep û rast, çep û rast me ketine nav zeviya xwe de, em nîskê xwe didirûn, lê belê me li wilo li ber xilasekê, wala me meyzan taviya baranê dayê da. Ê bavê min zeviyê we hemiyanî hene bavê min yanî hûn çima li hev nekin yanî hûn çima astengiyê dixin ber xwe. Ya eva în ji însanan e tu xwe dikî Kemal ya. Nizanim her du jî vekirîne. Wîfî jî vekiriye, mobîl jî vekiriye. Nizanim çima war astengiyê derdixinî. A, a da. Allah Allah. Ya Rebbî. Yanî hûn birê min, hûn ew qas kes in werin ba hev vê pirsgirêka xwe çareser bikin. Eva hema ez bo te yek û yek hejmêrin ka çend xane ne, çend tene ne. A eva. Te re bêjim Mistefayê Şerefê Ebêd, Evo Hecî Yûsifê Şeref, Mihemedê Şeref, Ehmedê Şeref vana çar biran e. Em hinekî jêrtir herin, eva Salihê Zero ye, Salihê Reş e. A ji te re bêjim mala Xalid e, mala Elo ye. Birê xwe re bêjim he mala Simo ye, saeta te xweş. A eva Ferhan e, Cewer e. Ûsivê Çilêge, Boyrê Çilêge, Sabrî, Husê Monê ye, Memed Aliyê Komûr e, Hesê Memîş e, Memê Sade ye, Memê Mistê ye, Ezîzê Resê ye. Belê, belê vana a tev em dikarin hêj hejmêrin jî ha. Emînê Eyşikê. Hay saeta te xweş Evdila, saeta te xweş. Me wiya ji bîr kiribû. Wek din Hecî Ferhan e, Şukriyê Soleh e, te re bêje. Memed Aliyê Silê ye. Ha, saeta te xweş. Hazimê Mistefa e. Zeyneba Dawid. Ha, Îsayê Emînê ye. Birê xwe re bêje. Ez te re bêjim. Ha, Hesoyê Şêro ye. Kî Hesoyê Şêro? No, Hesoyê Şêro ne gundê me Kemol. Yo gundê wan nebe jî wê salê xwe bavê te di nav berfê de zivistanî kiri bin berfê hindik ma bifetisî. Bavê min bavê te xilas kir bin berfê de xilas kir. Allah Allah. Ew hat bîra min min got yanê. Yaw Kemal çi eleqe ha Hesoyê Şêro gundê me çi eleqe bavê min. Eleqe ew e yanê Ez qala gundiyê xwe dikim ez qala mal mal ez pê ve diçim ez dibêjim ev e mala falan kesê ye ev e ji vê malê ye Hesoyê Şêrê kê ye? Çi ferq dike ha gundiyê me ha gundiyê we zatê gundiyê we jî ji Çewligê çûne Serhedê. Mala hala yaw Kemal Te aqlê xwe avêtiye Kemal. Bavê min ji Culemêrgê çûye Serhedê. Ya bapîrê min ji bavê min re got, bavê min jî ji min re got, avana ha belge îspatlî diyar e yaw. Halo halo Kemal gundiyê xwe ji nav gundiyê min derxe Kemal yaw. Bedo, bedo, eger em hemû nebin yek, em ê herin yek bi yek. Ah. Cî ku tu kevê tengasiyê de xwe bavê ber bextê Seydayê Cigerxwîn ne wisa Evdila? Ez ji we xeyidî me. Nema êdî ez bi we re hevaltiyê dikim û rojeke dî jî ez bi we re nayêm bi xwe nadime ber ber berojkê. Ji ber ku sibiha Xwedê ve Tirpanê min li ser milê min û hewe nehişt ku ez hemin nav zeviya xwe de nîskê xwe bidim. Kemo, dînê te îmana te. Çaxê ku em qewa Mehmed Emîn rûniştîn. Li ser masaya me jî gelek camêr rûniştibûn. Belê. Min derbarê Evdila de li wê cimaetê de min çi got? Te got ku te got mêr li ser pozê Evdila re tune ne. Saeta te xweş. Lê min tiştek din jî got. Wiya jî bêje. A vana ê di jî tu bizan, tu bê. Îcar nake ez wê gotinê bêjim bes. A vana min bi van çavê xwe dîtin, van guhê xwe bîstin. A. Eşhedü billah. Welleh tu camêrî Kemal. Welleh wek din min viya jî got Evdila. Min got ser Evdila re û bin Evdila re bila mêr heram be. Me got got saeta te xwe. Heft tûrik diyarî, pênc qurîş deynê meriv kêm nake. Dengo çê Evdila? Yê zanê ji xwe zanê, yê nizanê meseleta baqê nîskar e. Alo alo. Ana va qala çi dike Bedo? Wele yanî tiştekî xweş xeber da lê min fêm nekir. De got çi Evdila? Aqil taca zêrîn e lê mixabin di serê her kesî de nîne. Ez dibêm qey te ji Kemal re got ne wisa? Bedo ev gotin ji te re got, ev gotin li te tê. Erê Evdila. Wala ez nizanim. Min avête wê ortê, ji kî re lazim bê wê ji xwe re bibe. Ah. Binêr Evdila. Evdila! Evdila binêr te got aqil taca zêrîn e serê her kesî de tune. Aha yekî camêrikî min re mesengerê de nivîsik avit. Ez we re bêjim. Ew heste hene, heste, hesteyê ku dibêjin hesteyê muxtar. Hûn zanin ew ji ku hatiye ew mesele? Tew hûn ji ku bizanibin. Duê ku rokê, hûn zanin berê zaten kevir hewû, ez we re bêm, hesin hewû û pîşo dikirin. Ha çîk pê dixist, sê tişt anîn cem hev agir pê dixistin ku agir pê keve. Xo nika jî anîne agir, heste anîne gundekî. Îcar gundî li hev kom bûne ve agirek tenê hesteyek çi bikin? Divê em bidinê kesekî. Rûspî qerar didin divên ê maqûl mixtar e. Mixtar jî merivekî werî camêr e. Neyse ne a agir didin mixtar û ew heste li cem wî dibîne. Rokê ji wî agir dixwazin, rokê ji wî dixwazin pê agirê xwe bêxin. Lazimî dibe wî dibe. Kê lazim dibe agir jê dixwazin. Gel zeman, gît zeman, ê muxtar êdî poz bilind dibe, qurre dibe, ser xwe de dibe, hoo êdî kesên qeşmer li dora wî zêde dibin, şelaxiyan dikin, pah! Êdî muxtar jî êdî dibe muxtarekî din, serdest û zordest dibe. Êdî wî axgirî ne ji bo qenciyê, ji bo malê wan dişewitîne, ji bo eraziya wan dişewitîne vî agirî wer pêk tîne. Êdî gundê wan diçe, ne çandinî, Ne tîcaret, ne tiştê wer aborî pêk neye, gund ro bi ro paş de dere. Îcar gundiyê derdorê jî her ke diçe pêş de derin. Rokê viya gundiyê ji gundiyê vana yek tere gundê din dibîne ku gundê wan çawa pêş ketiye, çiqa rind bûye. Yaw duê pirs bêeyb be dibê li gundê we heste tune ye? Ew ji duên heye. Ê yaw madem heste heye ew gundê we çawa wer pêş de çûye? Ê duê çima? Ê divê li gundê we tune ye, divê gundê me heye. Çawa dibêje? Çawa heye û divê çawa wisa paş de çûye? Divê we çawa kir heste? Divê me heste da camêrikî. Ev mixtar got. He, mixtayê mixtê. Vay wax divê gundiyê din. Ya divê me re heste dibe dide yekî, ê divê hûn çer dikin. Divê me daye, divê me heste daye cem camêrikî. Kevirê heste daye cem camêrikî. Û gaz û benzîna wê jî daye camêrkî. Roja ku agir lazim bû, her sê camêr tên ba hev û wisa pê dixînin. Vaj dibe heywax dibe. Me bi destê xwe agir berda xwe. Bifikir. Alo, alo. Ez hêvî jê we dikim bisekinin. Hewa sibehê ve hewa êdî zingil bi guhê me ve anî. Ka hinekî hiş bin, bêdeng bin, xwe bidine ber berberojkê, taveke xweş e. Belê niha wê skêçek bi navê Qast û Mestî werê. Ajansek me heye, lîstikvana dişîne rêze fîlma, dişîne fîlma, karê wî tenê ew e. Ji ber tiştê ku ecêb li wan dere cî û sed qewime me jî xwest em vê mijarê bigirin dest. Ka em binêrin me bi çawa girtiye dest? Belê hûn û Qast û Mestî. Şîrketa xeyalfiroşî listikvanê rûyê nû kerem kir. Belê canê min. 35 fegere temam canê min. Kîjan rêzefîlm bû canê min? Temam canê min sibê ez ê bişînim. Dem baş canê min serçava. Çay! Çaya teze. Ya xwişka razî ye. Ka tê min meşhûr bikira. Ka ev soz û peymanê te? Bu ser cera ji te dibêjim nabe, nabe, nabe. Bi te re qelb heye, şekir heye, tansiyon heye, nabe. Ya çima nabe? Aha dengê min jî xweş e. Ez ji te re kilamekî jî bêjim. Ay dîlberê, way dîlberê, ka ev soz û peymanê berê. Lîstikvanî tiştekî din e bi deng nabe. E temam, ez dikarim teqlîda heywanan jî bikim. Aha mêze. Ev ya çi ye? Eva werdek e. Eva çi ye? Eva jî qaz e. Eva çi ye? Eva jî kûçik e. Eva çi ye? Eva jî çêlek e. Eva çi ye? Çaya cemidê ye. Herê min bine. Haydê, haydê, haydê karê min heye. Haydê, gelê karê min. Derkev, derkev, haydê canım, haydê, haydê. Suzan xanim, çawa, çawa min hel kiriye, mesele nemaye. Niha me dey heb do şandibû, em ê îro jî heft heb ji we re bişînin. Pirsgirêk tune, ser çawa, ser sera. Patron. Alo, ha, ha, Ahmed abi merhaba, Ahmed abi merhaba. Ez hema hatim, ez lîstikvanê te eyar dikim, ez ê ji te re bişînim. Qet pirs Xwarin? Na, na Ahmed abi na. Hema nîvno piçekî penîr bixre nava nona bes e. Ser çavê min ser serê min. Alo. Ha, ha, belê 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 min nas kir. Min çawa nas nekir? Muxlis abi ez im. Ha, çend heb lazim e ji we re? 15? Muxlisa be yanî çend roj de temam temam Muxlisa be ez heta êvarê te re eyar dikim qet meraq Mesayî? Na Muxlisa be mesaya mesele mesayî tune hûn dixwazin du roja ser hev bidin xebatê qet pirsgirêk tune lîstikvanê me pir hêja ne. Ser çava ser sera ser çava. Keçê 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 her kes ji me lîstikvan dixwaze em ê ji ku bînin? Nizanim 35 li vir heye. 35 heye hê hê heft heb em bişînin wira 11 heb jî li wê derê hê hê 18 19 heb jî me re hewce. Patron kes nema min gazî kir kalê min hat pîra min hat meta min hat xaltiya min hat hemû hatin. Ha ew kurapekî te yê înşaatê de dixebitê hebû telefonê wî bike bila hemî hevalê xwe tov ke bîne vir. Üf tamam bigerim. السلام عليكم يا اخي عليكم السلام مرحبا حبيبي. مرحبا إيه انا توريست انا عربي سرچاوا سرچاوا حبيبي. إيه إيه odaya معلومات مستثنى وضيا معلومات مستثنى ابدر حبيبي طب خيراتي كرمك كرمك قيد قيد بقرا قيد بقرا تنهار لبرونا اذا اشترى فورما كبينم اذا تم مشهور بكم انلي مشهور في الماندا أوه، بليز أرتيست. ارتيست ارتيست أوه، حبيبي كرمك شكراً كرمك حبيبي، شكراً، شكراً. كرمك على عيني حبيبي، وعلى راسي، كرمك على اذا عيني اشترى وعلى فورما راسي. كبيرم حبيبي روني اشترى مزاكي بابا اجت تمام اذا تم مشهور بكم في الماندا بليزي تمام ارتيست سلام عليكم عليكم السلام خب از فال کتاج دبه لسر اني من دبه هی باشه بایا گانیان الکویا بانیا گانیان الوی موسه هی میداره چه کاری دیگه هم، چه چه کار کاری کری دیده يا تشترى چه ده بكتي هلا هلا برای من تو کار دخوازی در چه وضعی از بیکارم از کار دخوازم. رازیه قید هوا بابا هيا. جوني من جوتنا وين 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 ريت عيديش بير نکه عادل بر بسكنة از انها قمرة بينم تمام از اشترى برسم ببرسم تجي برسم بدي تمام جنم تمام از تلویزیون دادر کردم اره اره تي مشهور ببي جانم هم کس مبینه اره همو کس تا ببینه تي مشهور ببي جانم نبي چیه؟ رفیق گامش اولو قام شغله نه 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 خوش بلا نبي توگو هم به تمام جانم تو گوهان اره اوکی اره امر امر 35 بيش بجن یک هفته نمره هشت. زولته؟ اه، 43 بگیری بکنه هرش ببر تو کاری پسیکوپات قاتل بلیزی اره اره چوانی کاری چوانی کاری تمام جان من آلتر بدری رونه تمام اره بری هم 205 بده از فرمه کی بده تیم سبا بجی 205 هدی جان من تمام جان من کرم که کرم که سر فرم بینیم رونه جان من رونه جان من رونه ويان اقو مرحبا قال جماعة امير خاصان ما بيگرتم رجل افركشيد برعولان از گرم آبی دكي ولان از ازم چوا ازاز بولان لبر ازاز تبشتیا دكي نابتا ناوی من انزانم اولا ناویم چیه؟ تو گوهان جانم گوهان جانم تو گوهان جانم ها گله کرا مرنا منا کبری من یکو دایا خواه بفکره نکاره به قهرمانا به واه گوتنکی خوش ام چیه؟ دمانجه دشو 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 شما دوی Ya ma beyan sana rola min raj bike. Ma merbu sad bre. Ha, ala min bre. Ha, gula kibari min bide. Aşkına ulan gulatin. Bisa. Ha. Dışın. چه مرن آتای گلت که پیسونه نه در ماسی مرن ها یا شامل متشان دا دیزی مافیا تا هوا تا بوی مافیا ها کرم که تو چه تخوازی؟ Ya rasi بچه Ya چیه پنجی و نه بش از همان ریزا فیلم میداد لیزم همه سناریو یا از بش هاتن دا دمیرم بش هاتن دا جاردن لیزم و دیس هاتن میرم یا قد نبا هنک ساچه سر گملکم بده که به ازبان گلل بکت یا یا هون بری سیگور تای ناده هون حق خوارنی ناده او لیستکان سرکه هون جوارش گوشتی وارا بیفتکاتینن هون پنیر ددن ما نه ای مشور که قبول نکم راسی از کتناوی عربی حسانه لیده کتناوی ده حسانه به یکی باش بزنه برای من برای من چه یا اینو اینو روژه کی پرچیده. Şmalan! Rasim abi, Vallahi em wisa qebûl nakin. Ev çi halê me ye ya? Ya Rasim abi em razî bûn ha. Em razî bûn li halê me binêre. Ya tu çi bû hatî ev çi kostümî were? Ya te got biçe bibe keçika pisîkana te poçika min tine pisîk wisa dibe Rasim abi tu xwedê ya. Tu wijdana xwe. Rasim ev çi hale ulan? Ya Nore Şamil ya hûn bi xwe kostümê xwe xwedî derneketine ev kostümî çi ne wira kirine? Hûn çi ne ku derê? Rasim abi te got herin anîmasyonê hûn ê bibin Batman û Robîn. A Batman binêre Robîn binêre tu xwedê Batman wisa dibe Robîn wisa dibe Rasim abi ha ha tixşiqênê wî ya bûye pisîk. Halê me binêre hala hala derpê min binêre Rasim abi tu xwedê ya ew ê heciyan e ya. Ma ez ê wana hîmê we kim he? Ma ez ê wana hîmê we kim wexta ji we re kostüm şedin we çima dengê xwe dernexist? Rasim abi Rasim abi wisa kîne ne he Bila kesek bersivê bide ne he ez jin im an mêr im bila ji bo Xwedê bila kesek be ez nizam ev e çi simbîl e ev e çi tayt e ev e çi sol e ev e çi por e ev e çi rûc e ev e çi makyaj e kay bila ji bo Xwedê bila kesek bêje min ka ez çi me. Em çi ne Rasim abi tu Xwedê. Ya ji bo Xwedê ne he ev Batman ay tu bi Xwedê ke Batman pelerînî wisa li xwe dike ew ew e pelerîn e he. Ya heval no ez ê karê we hîmê we bikim ma we şandiye wê derê we wexta ku kostümê şaş hat we gota kostümê şaş in Bila kostümê rast ji we re baniya na. Tamam. Rasim abi bisekine vana ji me re şandin. Me got temam neyse em yewmiya xwe bigirin herin. Erê aynen. Ee zarok me dîtin tev bi dest bi girî kirin em bi firingî avitin me hele halê me binêre ha. We rolê xwe baş nelîstî. Hayde cana min, hayde cana min, hayde, hayde Hadi karê hadi me derkeve heye. kostümê xwe jî derve derê. Hadi Hayde kostümê xwe jî hayde derve. cana min. Ka perê Perê me bide. Perê me bide. Perê me bide. Perê çi ez ê bidem ew? Ji xwe berê we dera we karê xwe jî nekiriye ez çima perê we yewmiye we didem? Perê taksiyê bide me hadi. Na ew zana we! Rasim! Yê perê wan bidî, perê min jî bidî. Îro em perê xwe nestîne em ji vir dernayê. Çi dihatiye gurû me te çende çend siya tu çawa hêrs bûyî? Merhaba. Em heyranê te ne Şamil. Ez qurbana we me. Ya min me heme niha karekî hildaye binêrin rêzefîlm me re mirov hewce ye telefonê me dikin dijin me re mirova bişînin ez we bişînim wexta ku me ji wan pere sed ez didine we jî. Na Rasim! Tu yê pere bidî paşê em ê biçin rêzefîlmekî din. We karê xwe baş nekiriye. Hayde, hayde derkevin, hayde karê me heye. Min hêrs nekirin! Karê me heye. Hûn me hêrs nekin. Gelek rexne hatiye ji bo we. Hayde derkevin, hayde canım karê me heye. Aa. Ka ka. Rêze filmek heye, ez ê we dişînim rêze filmek heye. Recep, Recep çay bire, çay bire ji mêvara re çay bire. Rasim pere bidî. Roj baş, roj baş, roj baş. Wextê hat ez ji we re. Roj baş ez benî. Kerem kin. Birêz Rasim Boşçeker kê gelo? Kerem kin ez im. Ez ji daîreya îcrayê têm. Ew doza ku di derheqê we de vebû encam bû. Yanî ji bo tahliyeyê ez hatim vir. Ji ber ku we saleke kîraya xwe nedaye. Ez ê her tişt qeyd bikim û bibim. Memûr be, memûr be, bise bise şaşikî heye. Binir, binir hevalê me hemî li vê derê ne, em ê perê wana bidinê. Fîrma hene em ê ji wan perê xwe bistînin. A binir hevalê me li vê derê ne, perê wana bidinê. Hema heftekî molet bidene me, heftekî tenê. Na, Rasim beg, na. Şeş meh me dem dabû we, ew dem xelas bû. Hiş bin ulan! Xelas bû ew dem. Rasim! Hecî senarya xwe niye ha? Senarya çi halê çi tu nabînî memûr hatiye icrayê. Memûr! Mêze hetanî em heqê xwe nestînin tu li vê derê kursiyekî jî nabî. Ha, niha ez kamerayê digirim. Biya ya min e Rasim. Heqê, heqê min e te nedaye min. Hûn jî wê laptopê ji xwe re bigirin. Ka bila bê sandalye bigirin. Sandalye jî bigirin. Hevalno, bi min re werin em ê fîlma xwe bikişînin. Rasim abi, ji kerema xwe de fîlmê de diyar be ez jin im an mêr im bê zerar. Tu kîjan, tu kîjan rolê bixwazî em ê wê rolê bidin te. Navê fîlma me Tolhildan e. Bidin dû min! Yaxî, ana artîst, artîst! Artîst tu jî were! Werin! Kamil abi, Şamil abi, ez jî lîstikavekî pir ew kim, ez dikarim teqlîda heywanan jî bikim. Binêr, binêr. Were, were, tu jî were. Evan jî masî bû. Eh gakî baş te dertê bidin dû min. Şamil kamera kamera. Haydi ulan! Ew sandalye ji ku de? Haydi ulan! Lê bide te mere wisa rol dike he? Kuro kesî te bawer nekir. Ji te re negot tê wekî cidî werî ka min got çend heva jî bide pey xwe te çima çend heva nede pey xwe? Berim tenê tê îcra. Ulan! Ew jî bû. Şamil abi. Ew jî çû. Heydi ulan! Aziye? Ma ez tenê mam. Alo, alo, Mehmet abi, Mehmet abi, wele me ma bişe de ma ma rojekî müsaade bike, ez ê fîrmayekî nû ez ê fîrmayekî nû vekim ez ê ji te re Belê, ji bo vê beşê em hatin skêça xwe ya dawiyê. Skêça me ya dawiyê jixweberî ye, navê jixweberiya me lêpirsîn e. Ji bo skêça jixweberiya lêpirsînê ez dixwazim gazî sê hevala bikim. Bila Perî werê, bila Rûgeş werê û bila Ozkan werê. Ka werin heval min. Merheba. Merheba, merheba, hûn xêr hatin. Belê, niha pîvanê wê çi ye? Di nav we kesî de Nav we hesiya de yekî sûcek kiriye. Sûcekî absurt e. Lê beriya wî dibêje ji bo ku em wî sûcî diyar bikin kesê sûcdar wî sûcî nebihîzê. Niha di nava we de divê yek sûcdar bê. Bila Özkan Ez berê bûbûm sûcdar. Ev hat serê min. Na na bila Perînaz be. Bila Perînaz be. Perî vê carê tu sûcdar be. Baş e ka bisekine. Niha tu yê herî derva em ê sûcê te diyar bikin û paşê em ê gazî te bikin wê lêpirsîna me dest pê bike. Hat fêmkirin ez bawer im. Îşê te rehet e ne tamam. Hevalno, Sena, tu perî bibe derva bila dengê me neçêke. Ciyekî dûr ve bibe. Belê. Niha tiştek di hişê we de heye? Gerek em sûcekî absûrt bikin. Sûcekî absûrt. Çi be gelo? Sena dengê me tê? Na na çûn çûn deng Ha ê baş e baş e wê gavê. Tamam baş e wê gavê. Niha sûcek di hişê min de heye nizam hûn jê re çi dibêjin. Ka li bêje. Ez dibêjim bila tirpan daye destê mirîşkê, daye destê mirîşkan û gotiye paleyê bikin. Tirpan daye wê de tirpan daye mirîşkê şandiye paletiyê. Şan şandiye paletiyê. Tamam tirpan daye mirîşkê şandiye paletiyê. Erê sûcê wê ev e. Niha heval no em kîjan peyva bi kar naynin? Em perva paletî paleyê bi kar naynin. Tirpan mirîşk paleyê e ev. Tirpan mirîşk paleyê. Bi tirpan daye mirîşk ya. Ji xwe em bixwazin jî nikarin bidin gotin nizanim. Tamam gotin ji xwe em peyvin were em paleyî paletî û ez ji te re bêjim mirîşk û Tirpan, mirîşk, paleyê em kar naynin. Bi kar naynin. Tamam. Şandiyê jî bi Erê, kar hûn naynin. va peyva bi kar naynin, ev ê bi newayekî, bi rê û rêbazekê wî sûcî pê bidin qebûlkirin. Tirpan daye mirîşkê şandiyê paletiyê. Tamam. Tamam. Berê bila hişê me de bimîne. Ha baş e, hûn di hişê xwe de derbas bikin, hûn amade ne? Erê em amade ne. Ka heval no ji kerema xwe re yek bi gazî wan bikin bila werin. Ya em hêvî nakin bivîne lê dîsa. Ne diyar e. Min dîtibû berê. Ha perî zîrek e wele dibe ku dîtî. Min jî berê dîtibû. Ka wer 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 wer. Hele were were te çi sûc kiriye. Sana tu ya tu hatî çi? Te çi kiriye çi nekiriye rûnî? Ka kerem ke rûnî. Belê ez bawer im hûn amade ne. Ê de oxira te xêrê be. Ez ê li vir ez ê xwe bidime aliyekî. Erê. Em dest pê bikin. Yek, di, do, sisê, dest pê. Xêr hatî. Spas. Navê te? Perînaz. Baş navê te? Delazî. Perînaz Delazî. Tu ji ku derê? Ez ji Wanê me. Wanê tu li wir çi karî dikî? Şanoger. Şanoger. Navê şanoya we çi ye? Şanoya Mencel. Mencel? Erê. Mencel wateya wî çi ye? Yanî qoşxane, qoşxane herî mezin. Quşxane. Erê. Çima quşxane? Çawa çawa? Yanî hûn xwarin çêdikin û çi Na dikin? yanî bi maneya yanî qoşxanê de xwarinek zêde tê çêkirin û têra her kesê dike bi vê manê me nava şanoya xwe dana mencel. Viranek. Madem qoşxaneya navê demek hûn ji xwarinê hez dikin. Hez dikin yan nakin? Erê hez dikim. Hez dikin. Hûn ji kija xwarinê hez dikin? Zû bersiva me bide. Ez maqana hez dikim, kartol hez dikim û birinc. Lez bi lez, lez bi Birinc, lez. birinc. Birinc hez dikim. Erê Wekî din? birinc, birinc. Goştê sorkirî. Wekî din Taştê hez dikî, taştê? Taştê jî hez dikim. Taştê de çi dixwî? Penîr dixwim, mast dixwim, zeytûn Xeynî wî, dixwim. xeynî wî, xeynî wî. Nan dixwim, çay vedixwim. Lez bifikire, lez bifikire. Wekî din çi dixwî? Hingîv heye, êdî çi heye, reçel heye, nizam. Nanê xwe çi dadikin? Hêk, hêk. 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 Erê. Hêk. Ha. Hûn hêk ji ku peyda dikin? Dikanê. Dikan. Dikanê? Ya hêkê organîk tune li cem we. Çawa? Em li bajarê dijîn. Ê ji ji ku tê dikanê hêk? Çiftlik. Çiftlik. Erê. Çi li wê derê hêk yanî Mirîşk, mirîşk. Mirîşk. Mirîşk çi dike? Mirîşk hêk dike. Hêk dike. Mirîşk. Tamam. Te pê bigire. Tamam. Mirîşk. Ma tu qet ji dervî bajêr hûn naçin derve? Em bêjin te got hêk li ku piranî çêdibin? Li gunda, li navçeya. Qet dere gund? Gund na, naçim. Çima naçî? Divê mere salê carekî her gund. Gundê me tune ye. Tamam em bêjin gundê te tune, gundê hevalê te jî tune. Na, heye. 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 Di gunda de çi hene? Li gunda pez henin, heywan henin. Pez diçin ku derê diçêrin? Diçine zozanê diçêrin, diçine deştê diçêrin. Li zozanan çi digihêje? Pancar digihêje, siyabo, mendê, kereng, nizam çi çi çi. Ev mirovên gund debara xwe bi çi dikin? Bi çandiniyê dikin. Ta çandinî navekî wî din ê? Kî çandinî dike? Çand. Kî çandinî? Çandvan. Kî? Na navê wan ne çandvan e. Çi çandvan? Çi yên diçin çandinî dikin kî ne? Ew kin. Çi çi kin? Çi kin? Çi? Kesê gund. Gundî ne. Gundî. Tamam çandiniyê dikin. Tamam navê wan çi ye? Nizanim nayê bîra min. Havîna ji gundê din tên gundê din. Erê. Bêrîvan bêrîvan. Tên li wir dixebitin. Bêrîvan çi eleqe ye? Bêrîvan çi ye? He. Çi? Gavan. Gavan diçin çandinî? Na, naçin. Navê wan karker e. Ka karker erê karker. Tamam ne karker e? Min goştare karker. Tamam karker. Kî ne ew navê wan gundî ji wan re dibên çi? Pale. Ha! Pale. Demek hûn paleyê dikin. Ne min pale. Tu ji palê hez dikî gelo? Ne ez palê hez nakim. Ha, wê demê tu kê dişîne palê? Ez mirîşka dişînim palê. Aha, mirîşka dişînî palê. Ê paletî pale bi çi çandinî dikin? Pale bi çi çandinî dikin? Bi bi nizanim. Çawa? Bifikire. Nizanim. Bifikire. Ya min dî neke ma wê mirîşk bi perîkê xwe wê palê bike. Bi bi nizanim heqeten ez nizanim. Bifikire dizanî dizanî tu naxwazî bêjî. Mere, bi merê. Me, wekî din. Tirpan. Ah! Te çi kiriye? Te çi kir? Te çi kiriye? Min pa, pa, mirîşkan bi tirpanê rêkiye paletiyê. Ê hema hema. Wekî din. Ez tiştekî meraq dikim bi rastî jî. Tamam em qebûl dikin. Te bihîstibû ya nebihîstibû? Dengê me hat te. Xwedê min nebihîst. Ji ber ku tiştê wisa eleqa rêyekî din dan ber te û te yekcar got mirîş. Demek ez gelekî aqil im. Deme mesele ew e. Bila carek din dubare bike çi kiriye? Me min çi got? Me mirîşkan bi tirpanê rêkiriye paletiyê. Yani peyv ne wek wê bû ama tê temam tê wê wateyê. Temam şuna şandinê de Tirpan daye mirîşkan û te şandiye paleyê. Erê ayna wisa ye. Yani peyva me ev bû. Ez îtiraf dikim min vê karê kir erê. Te çima tiştekî wiha kir? Ez nizanim. Allah ez nizanim. Dibe ez neçûme gund dibe ez nizanim pale çi ye. Bijî ji te re ji ber wê ku ji ber te got ez gund nizanim nizam çi nizanim te yekser wan peyva got min got Dibe gelo ku me bihîstibe? Wallahî min nebihîst heval. Tamam bijî bijî rast Bijî. Ama problema we jî hebû ez ji we re bêjim yanî. Yanî hûn di rê û rêbazekî ew de neçûn yanî di her hetir de neçûn li gor min. Em zehmetir çûn. Avantajek e ji bo skêca me hinekî dirêj bû yana belkî ewqas jîr e belê yekser carekê de bidî. Ê got ez biaqil im we got. Xwedê kir me zû peyda kir yanî me zû peyda nekiribû. Ji xwe di carekî de digot min digot qey di guhê wî de dibêje rûnê. Baş e, baş e bijî ji we re saeta we xweş. Belê em vê heftê jî hatin dawiya bernameya Hinek Henek. Hetanî hefteyeke din bimînin di xweşiyê de dem baş were. Ka werin heval. dim dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dim dara dim dara dim dam dam dara dim dara dim dam dam dara dim dara dam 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 dam. Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane Şewbirka henekane wek şekerê nav kaxezane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane.